umur 20 tahun. 20 tahun. Iya, kelas SMK. Laki. Lah kutipano sering ngoplos. Minum ngoplosan. Sering ngopos. Ngoplos minuman. Oh. SMP iku. Ya. Ngoplos iku opo ta kira ngoplos bab-baban SPM sampai Ngopos bata-batan. sampai alkohol. Alkohol ini. Tuh, kayak anu satu hobi. Kontal lah. Nah, ada lagi ada yang dapat saya. ST ya sih. Nah, itu dewe. Akhirnya anu koma ning apa tadi wong iki. Yo ning jeding sampai sampai. Ini akhirnya hari pertama tak pegang sampai kegeretok langsung di mana sikil terakhir kepala kalau untuk ini kepala tak kopi biru limo kopi itu wis penuh wis langsung kental Full tutupin. oh iya yang 5 lho iku nyedake tak ceplos meneh sing metu terus meneh oleh pangananmu nek digoyone mbek mbae untungnya ora mati sampai iso-iso gede mbae polusi Ya, belum masuk ini. mobil tapi mobil ya panjang ini konco kan titik digital ini yang pitu akhirnya yang terakhir mean motor kayak pasir cilik-cilik ngono iki ya pasti kalau pasir Iya kayak pasir. Ireng, Ireng. cuma berapa biji 3 biji langsung kotak Masuk ono di keluarga dulu. tapi foto nggak ya? Kan foto enggak? Bagus itu. Oh, nggak di foto balik. Kirim nggak? Mampu nih. Sing ngambil yuk. Kalau gitu. Sing sirah itu ada. Sirah yang sing sama dengan sirah itu. Mana fotonya mana? Mana fotonya mana? Oh ya. Dari mau ke bro. Lah ya sampai tok yo. Penyembatannya yo akeh. Penyembatannya akeh. Kalau ada tantangan, tangan apa kalau tak tantangan itu tak mau racun ini. Ini dokter ada tantangan. Macam mana lagi? Susah stres gini, mangan enak kalau oleh. Kan minyak-minyak gitu, water packing.